Pennod 5. Ac wedi hynny Moses ac Aaron a eithant I mewn ac a ddywedasant wrth Pharo. Fel hyn y dywedodd arglwydd Dduw Israel. Gollwng ymaith fy mhobol fel y cadwont wyl I mi yn yr enialwch. A dywedodd Pharo, pwy yw yr arglwydd fel y gwrandawn ni ar ei lais I ollwng Israel ymaith. Yr arglwydd ni dadwain, ac Israel ni o llyngaf. A dywedasant hwythau, Duw yr Hebreaid a gyfarfu a ni. Gad I ni fyned atolwg daith tridiau yn yr anialwch ac aberthu i'r arglwydd ein Duw, rhag iddo ein rhithro a haint neu a chleddyf. A dywedodd brenin yr Aifft wrthynt, Moses ac Aaron, paham y perwch i'r bobl beidio a'i gwaith. Ewch at eich beichiau. Pharo hefyd a ddywedodd, wele, pobl y wlad y nawr ydynt lawer, a pharasoch iddynt beidio a'i llwythau. A gorchmynodd Pharo y dydd hwnnw, i'r rhai oedd feistriaid gwaith ar y bobl a'i swyddogion, gan ddywedyd, ni roddwch mwyach wellt i'r bobl I wneithu'r pridd feini, megis o'r blaen. Elont a chasglant wellt iddynt eu hunain. A rhifedir pridd feini yr rhai roeddynt wy'n ei wneithur o'r blaen, a roddwch arnynt. Nal ei hewch o hynny. Canys segur ydynt. Am hynny y maent yn gweiddi, gan ddywedyd gad I ni fyned ac aberthu un Duw. Trymhaer y gwaith ar y gwir, a gweithiant ynddo, fel nad edrychant am eiriau ofer. A meistriaid gwaith y bobl a'i swyddogion a eithant allan, ac eleferasant wrth y bobl gan ddywedyd, fel hyn y dywed Pharo, ni roddaf wellt I chwi. Ewch chwi a cheisiwch I chwi wellt lle y caffoch. Hynny, ni leheir dim o'ch gwaith. A'r bobl a ymwasgarodd trwy holl wlad yr Aifft, I gasglu sofl yn lle gwellt. A'r meistriaid gwaith oedd yn ei prysuro, gan ddywedyd, gorffennwch eich gwaith, dogyn dydd yn ei ddydd, megis pan oedd gwellt. A chirwyd swyddogion meibion Israel, yr rhai a osodasau meistriaid gwaith Pharo arnynt hwy, a dywedwyd, paham na orffenasoch eich tasg, ar wneithu'r pridd feini, ddoe a heddiw, megis cyn hynny. Yna, swyddogion meibion Israel a ddeithant ac alefasant ar Pharo, gan ddywedyd, paham y gwneu fel hyn a thweision. Gwellt ni roddir I thweision, a gwnewch bridd feini I ni, meddant, ac wele dyweision ag irwyd, ath bobl di dy hun sydd ar y bai. Ac efe a ddywedodd, segur, segur ydych. Am hynny yr ydych wi yn dywedyd, gad I ni fyned ac aberthu i'r arglwydd. Am hynny ewch yn awr, gweithiwch, ac ni roddir gwellt I chwi. Eto chwi a roddwch yr un cyfrif o'r pridd feini. A swyddogion meibion Israel a'i gwelent ei hun mewn lle drwg, pan ddywedyd, nal ei hewch ddim o'ch pridd feini, dogyn dydd yn ei ddydd. A chyfarfuant a Moses ac Aaron yn sefyll ar ei ffordd pan oeddynt yn dyfod allan oddi wrth Pharo. A dywedasant wrthynt, edryched yr arglwydd arnoch chwi, a barned, am I chwi beri un sawyr ni ddrewi ger bron Pharo, a cher bron ei weision, gan roddi cleddyf yn ei llaw hwynt i'n lladd ni. A dychwelodd Moses at yr arglwydd, ac a ddywedodd, o arglwydd, paham y drygais dy bobl hyn, I ba beth ymhanfonaist. Canes pan ddeithym at Pharo, I lefaru yn dy enw di, efe a ddrygodd y bobl hyn, a chanwaredu, ni waredais dy bobl. Pennod 6. Yna y dywedodd yr arglwydd wrth Moses, yn awr y caeweled beth awna fi Pharo, caris trwy law gadarn y gollwng y fe hwynt, a thrwy law gadarn y gyr y fe hwynt o'i wlad. Duw hefyd a lefarodd wrth Moses ac a ddywedodd wrtho, my fi yw Jehova. A mi a ymddangosais I Abraham, I Isac
ac i Jacob, dan enw Duw holl alluog. Ond erbyn fy enw Jehova, ni bym adnabyddus iddynt. Hefyd mi a sicrheais fy nghyfamod a hwynt, am roddi iddynt wlad Canan, sef gwlad ei hymdaith, hon yr ymdeithiasant ynddi. A mi aglywais hefyd i chenaid plant Israel, rhai y mae'r eiftiaid yn ei caethiwo, a chofiais fy nghyfamod. Am hynny, dywed wrth feibion Israel, my fi yw yr arglwydd, a my fi a'ch dygaf chwi allan oddi tan lwythau yr eiftiaid, ac a'ch ryddhaf o'i caethiwed hwynt, ac a'ch gwaredaf a braich estynedig, ac a barnedigaethau mawrion. Hefyd, mi a'ch cymeraf yn bobl i mi, ac a fyddaf yn dduw i chwi, a chewch wybod mae my fi yw yr arglwydd eich Duw, hwn sydd yn eich dwyn chwi allan oddi tan lwythau yr eiftiaid. A mi a'ch dygaf chwi i'r wlad am hon y tyngais hoddwn hi i Abraham, i Isaac ac i Jacob, a mi a'i rhoddaf i chwi yn etifeddiaeth. My fi yw yr arglwydd. A Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel, ond ni wrandawsant ar Moses, gan gyfyngdra ysbryd a changaethiwed caled. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, dos i mewn, dywed wrth Faro brenin yr Aifft, a iddo ollwng meibion Israel allan o'i wlad. A Moses a lefarodd ger bron yr arglwydd gan ddywedyd, wele plant Israel ni wrandawsant arna fi, a pha fodd gwrandawai Faro, a minnau yn ddi enwededig o wefusau. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses ac Aron, ac arroddodd o'r chymyn iddynt at feibion Israel ac at Faro brenin yr Aifft, i ddwyn meibion Israel allan o wlad yr Aifft. Dyma ei pen cenedl hwynt, meibion Reuben, y cyntaf enedig i Israel, Hanoch a Phalw, Hesron a Charmi, dyma deuluoedd Reuben. A meibion Simeon, Jemwel a Jamin, Ochad a Jacin, Sochar hefyd a Sol mab y Gananes, dyma deuluoedd Simeon. Dyma hefyd enwau meibion Lefi yn ôl eu cenedlaethau, Gerson, Kohath hefyd, a Merari, a blynyddoedd oes Lefi oedd 100 ac oni 3 blynedd 20. Meibion Gerson, Libni a Simi yn ôl eu teuluoedd, a meibion Kohath, Amram ac Ishar, Hebron hefyd ac Uziel, a blynyddoedd oes Kohath oedd 20 a 100 mlynedd. Meibion Merari oedd Mahali a Musi, dyma deuluoedd Lefi yn ôl eu cenedlaethau, ac Amran a gymerodd Jochebed, ei fodryb, chwaer ei dad yn wraig iddo, a hi a ymddig iddo Aron a Moses, a blynyddoedd oes Amram oedd oni 20 mlynedd. A meibion Ishar, Cora a Neffeg a Sicri, a meibion Uziel, Misael ac Elsafan a Sithri, ac Aron a gymerodd Eliseba, merch Aminadab, chwaer na Hason yn wraig iddo, a hi a ymddig iddo Nadab ac Abihu, Eleasar ac Ithamar. Meibion Cora hefyd, Asir ac Elcana ac Abiasaf, dyma deuluoedd y Corachiaid. Ac Eleasar mab Aron a cymerodd yn wraig iddo un o ferched Pwtiel, a hi a ymddig iddo ef Phineas. Dyma bennau cenedl y Lefiaid yn ôl eu teuluoedd. Dyma Aron a Moses, yr rhai y dywedodd yr arglwydd wrthynt, dygwch feibion Israel allan o wlad yr Aifft yn ôl eu lluoedd. Dyma yr rhai a leferasant wrth Faro, brenin yr Aifft, am ddwyn meibion Israel allan o'r Aifft. Dyma y Moses ac Aron hwnnw. A bu, ar y dydd y llefarodd yr arglwydd wrth Moses yn hir yr Aifft, lefaru o'r arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, my fi yw yr arglwydd.
dywed wrth Pharo, brenin yr Aifft, yr hyn oll yr ydw i fi yn ei ddywedyd wrthyt. A dywedodd Moses ger bron yr arglwydd, wele fi yn ddi-enweidedig o wefusau, a pha fodd y gwendy Pharo arnaf. Pennod 7. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, gwel, mi a thwneithym yn dduw i Pharo, ac Aron dy frawd fydd yn broffwyd i tithau. Ti a leferi yr hyn oll a archmynwyf i ti, ac Aron dy frawd a lefara wrth Pharo, ar iddo ollwng meibion Israel ymaith o'i wlad. A minnau a galedaf galon Pharo, ac a amlhaf arwyddion am rhyfeddodau yng ngwlad yr Aifft. Ond ni wrendu Pharo arnoch. Yna yr hodda fy llaw ar yr Aifft, ac y dygaf allan fy lluoedd fy mhobol meibion Israel o wlad yr Aifft trwy farnedigaethau mawrion. Ar Eifftiaid a gant wybod mae my fi yw yr arglwydd pan estynwy fy llaw ar yr Aifft a dwy'n meibion Israel allan o'i misgwynt. Ac wnaeth Moses ac Aron fel y gorchmynodd yr arglwydd iddynt, ie, felly y gwnaethant. A Moses ydoedd fab 40 mlwydd, ac Aron yn fab 2 blwydd a 40, pan lefarasant wrth Pharo. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses ac Aron gan ddywedyd, pan lefaro Pharo wrthych, gan ddywedyd, dangoswch gennych wirthiau, yna ydwedi wrth Aron, cymer dy wialen, a bwrw hi ger bron Pharo, a hi a yn sarf. A Moses ac Aron a eithant i mewn at Pharo, ac a wnaethant felly, megis y gorchmynasau yr arglwydd, ac Aron a fwriodd ei wialen ger bron Pharo, a cher bron ei weision, a hi a aeth yn sarf. A Pharo hefyd a alwodd am y doethion a'r hudolion, a hwythau hefyd, sef swynwyr yr Aifft, a wnaethant felly trwy ei swynion. Can ysbwriasant bob un ei wialen, a hwy a eithant yn seirff. Ond gwialen Aron a lyncodd ei gwiail hwynt. A chalon Pharo a galedodd, fel na wrandawau arnynt hwy, megis y lleferasau yr arglwydd. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, caledodd calon Pharo, gwrthododd ollwng y bobl ymaith. Dos at Pharo yn fore, wele, efi a ddaw allan i'r dofr, saf dithau ar lan yr afon erbyn ei ddyfod ef, a chymer yn dy law y wialen a drodd yn sarf. A dywed wrtho ef, arglwydd yw yr Hebreaid am hanfonodd atat, i ddywedyd, gollwng ymaith fy mhobol, fel gwasanaethont yn yr anialwch, ac wele, hyd yn hyn, ni wrandewit. Fel hyn y dywedodd yr arglwydd, wrth hyn y cei wybod mae my fi yw yr arglwydd, wele, my fi ar wialen sydd yn fy llaw, a drawaf y dyfroedd sydd yn yr afon, fel y troer hwynt yn waed. A'r pysg sydd yn yr afon a fyddant feirw, a'r afon a ddrewa, a bydd blin gan yr Eifftiaid yfed dofr o'r afon. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, dywed wrth Aron, cymer dy wialen ac estyn dy law ar ddyfroedd yr Aifft, ar ei ffrydiau, ar ei hafonydd, ac ar ei pyllau, ac ar ei holl lynnau dyfroedd, fel y byddont yn waed, a bydd gwaed trwy holl wlad yr Aifft, yn ei llestri coed a cherig hefyd. A Moses ac Aron a wnaethant fel y gorchmynodd yr arglwydd, ac efe agododd ei wialen, ac a drawodd y dyfroedd yr rhai oeddynt yn yr afon, yng ngwydd Pharo, ac yng ngwydd ei weision, a'r holl ddyfroedd yr rhai oeddynt yn yr afon, a drowyd yn waed. A'r pysgod yr rhai oeddynt yn yr afon, a fiant feirw, a'r afon a ddrewodd, ac ni allai Eifftiaid yfed dofr o'r afon, a gwaed oedd trwy holl wlad yr Aifft. A swynwyr yr Aifft a wnaethant y cyffelib trwy ei swynion, a chaledodd calon Pharo, ac ni wrandawodd arnynt, megis y lleferasau yr arglwydd. A Pharo a drodd ac a aeth i'w dŷ,
ac ni osododd hyn at ei galon. A'r holl eiftiaid a gloddiasant oddi amgylch yr afon am ddofr i'w yfed, canis ni allent yfed o ddofr yr afon. A chyflawnwyd 7 o ddyddiau wedi i'r arglwydd daro'r afon. Pennod 8. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dos at Pharo, a dywed wrtho, fel hyn y dywed yr arglwydd, gollwng ymaith fy mhobol, fel am gwasanaethont. Ac os gwrthodi ei gollwng, wele mi adrawaf dy holl derfynau di, a llyffaint. Ar afon a heigia lyffaint, yr rhai a ddringant ac a ddeiant i'th dy, ac i ystafell dy orweddle, ac ar dy wely, ac i dy dy weision, ac ar dy bobl, ac i'th ffyrnau, ac ar dy fwyd gweddill. A'r llyffaint a ddringant arna ti, ac ar dy bobl, ac ar dy holl weision. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses, dywed wrth Aaron, estyn dy law a thwialen ar y ffrydiau, ar yr afonydd, ac ar y llynoedd, ac wna i lyffaint ddyfod i fyny ar hyd tir yr aifft. Ac Aaron a estynodd ei law ar ddyfroedd yr aifft, a'r llyffaint a ddeithant i fyny, ac a orchuddiasant dir yr aifft. A'r swynwyr a wneithant yr un modd, trwy ei swynion, ac a ddygasant i fyny lyffaint ar wlad yr aifft. Yna Pharo a alwodd am Moses ac Aaron, ac a ddywedodd, gweddiwch ar yr arglwydd ar iddo dynnu'r llyffaint ymaith oddi wrth i fi, ac oddi wrth fy mhobol, a mi a ollyngaf ymaith y bobl, fel yr aberthont i'r arglwydd. A Moses a ddywedodd wrth Pharo, cymer ogoniant arna fi, pa amser y gweddiaf trosot, a thros dy weision, a thros dy bobl, am ddifar llyffaint oddi wrthyt, ac oedd dau a'i gadael yn unig yn yr afon. Ac efe a ddywedodd, y fori. A dywedodd yntau, yn ôl dy air y bydd fel y gwipech nad oes neb fel yr arglwydd ein diw ni. A'r llyffaint a amadawant a thi, ac ath dau, ac ath weision, ac ath bobl, yn unig yn yr afon ag adewir hwynt. A Moses ac Aaron a eithant allan oddi wrth Pharo, a Moses a lefodd ar yr arglwydd o achos y llyffaint, yr rhai a ddygasau fe ar Pharo. Ar arglwydd a wnaeth yn ôl gair Moses, a'r llyffaint a fiant feirw o'r tai, o'r pentrefydd ac o'r meisydd. A chasglasant hwynt yn bentyrau, fel y drewodd y wlad. Pan welodd Pharo fod seibiant iddo, efe a galedodd ei galon, ac ni wrandawodd arnynt, megis y lleferasau yr arglwydd. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dywed wrth Aaron, estyn dy wialen, a tharo lwch y ddeiar, fel y byddo yn llai trwy holl wlad yr aifft. Ac felly a gwnaethant, canes Aaron a estynodd ei law a'i wialen, ac a drawodd lwch y ddeiar, ac efe a aeth yn llai, ar ddyn ac ar anifail, holl lwch y tir oedd yn llai trwy holl wlad yr aifft. A'r swynwyr a wneithant felly, trwy ei swynion i ddwyn llai allan, ond ni allasant. Felly y by'r llai ar ddyn ac ar anifail. Yna y swynwyr a ddywedasant wrth Pharo, bys Duw yw hyn. A chaledwyd calon Pharo, ac ni wrandawai arnynt, megis y lleferasau yr arglwydd. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, cyfod yn fore, a saf ger bron Pharo, wele efe a ddaw allan i'r dofr. Yna dywed wrtho, fel hyn y dywedodd yr arglwydd, gollwng ymaith fy mhobol, fel ym gwasanaethont. Oherwydd os ti ni ollyngu fy mhobol, wele fi yn gollwng arna ti, ac ar dy weision, ac ar dy bobl, ac i'th dau gymysgbla, a thair eiftiaid a lenwyr o'r gymysgbla, a'r ddiar hefyd yr hon ymaint arni. A'r dydd hwnnw yn neill tua fi wlad gosen, yr hon ymai fy mhobol yn aros ynddi, fel na byddo'r gymysgbla yno,
fel y gwipech mae my fi yw'r arglwydd yng nghanol y ddaear. A mi a osodaf wahân rhwng fy mhobol I ath bobol di. Yfory y bydd yr arwydd hwn. A'r arglwydd a wnaeth felly, a daeth cymysgbla drom I dŷ Pharo, ac I dau ei weision ac I holl wlad yr Aifft, a llygrwyd y wlad gan y gymysgbla. A Pharo a alwodd am Moses ac Aron ac a ddywedodd, ewch a berthwch i'ch Duw yn y wlad. A dywedodd Moses, nid cymwys gwneithir felly, o ble gydna ni a aberthwn i'r arglwydd ein Duw ffieithbeth yr Eifftiaid. Wele, os aberthwn ffieithbeth yr Eifftiaid yng ngwydd ei llygad hwynt, on I lybyddiant hwy ni. Taith tridiau yr awn i'r anialwch, a na ni a aberthwn i'r arglwydd ein Duw megis y dywedo efe wrthym ni. A dywedodd Pharo, miach gollyngaf chwi fel yr aberthoch i'r arglwydd eich Duw yn yr anialwch, ond nac ewch ymhell, gweddiwch troso fi. A dywedodd Moses, wele my fi a af allan oddi wrthyt ac a weddiaf ar yr arglwydd, ar gilio'r gymysgbla oddi wrth Pharo, oddi wrth ei weision ac oddi wrth ei bobl yfory. Ond na thwylled Pharo mwyach, heb ollwng ymaith y bobl I aberthu i'r arglwydd. A Moses a aeth allan oddi wrth Pharo ac a weddiodd ar yr arglwydd. Ac wnaeth yr arglwydd yn ôl gair Moses, a'r gymysgbla a dynodd efe ymaith oddi wrth Pharo, oddi wrth ei weision ac oddi wrth ei bobl, ni a Dawyd un. A Pharo ac a ledodd ei galon y waith honno hefyd, ac ni ollyngodd ymaith y bobl.